10 seconde ta maximo cu mi condicion por haci. Pero Diederik ta aki na Cartagena, pa representa Aruba den Ironman, na unda cu mañan mainta trempan e lo ta landando, despues sali for di lama, drenta riba tera, pa aki core bais y despues core. Diederik, we're just a few hours from the start. How are you feeling? Feeling good, feeling good. It's a little warm here in Cartagena. Feels way warmer than Aruba, but I'm ready. Alright. 24 ora ta presente pa trece tur esaki pa bo y awe nos ta pa nos mustra un tiki di preparacion y behind the scenes y tambe entregamento di su bais. Na momento cu nos yega na centro di coordinacion, nos a topa cu e area unda cu tur atletanan mester bini pa nan por registra nan mes. Aki nan ta registra, nan ta haya tur nan informacion, tur nan reglanan y tambe nan stickers nan. Den e mesun area aki tin un espacio unda cu diferente companianan cu ta bende productonan of servicionan cu atletanan por haci uso di dje, ta dispone esaki pa asina cu e publico por mira. Durante e evento aki, pues e parti di registracion, tabatin un bon ambiente tambe unda cu DJ ta pone musica pa tur hende por goza. Despues, nos a topa cu Diederik, parti pafo. Diederik a haya un tiki problema cu su bais, pero parti pafo mes tin diferente persona cu ta duna servicio di drecha bais y aki nan a logra di drecha den un par di ora. Despues, a bira momento pa cu por entrega e bais. Tur atletanan mester entrega e bais un dia adelanta, pa cu nan por keda den un area cu nan ta cuida nan. Pa despues cu nan caba di landa durante e prome parti di triathlon aki by Ironman, nan por tuma e bais over y asina aki core bais. Henter e competencia aki ta consisti di 1.5 km landamento pa 6 or y mainta, sigui di biaha pa 40 km pa core bais y despues di core bais nan lo bay core pa 10 km. Mester bisa cu tin un total di 1.500 atleta cu ta participa, di cual tin naturalmente hopi di Colombia, pero tambe hopi internacional y Diederik naturalmente representando nos dushi isla Aruba aki na Cartagena. Despues Diederik a haya su tracking system na unda cu online por sigui cada momento unda e ta, asina cu mira con leu e ta pa por yega final. Parti pafo ya caba nos por mira parti di preparacion, na unda cu sponsors nan tambe tin display, unda cu hendenan por haya tastings y tambe saca bunita video. Aki ta area unda cu e race lo bay caba. Esaki lo ta e finish line, na unda cu den careda di mas o menos 3 pa 4 ora, cada atleta lo mester tuma pa caba esaki. 24 ora t'ey, aki na Cartagena y lo cubri e resultado mañan.